Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini saya sekarang berada di Laboratorium. Ya, ini Pak di dalam keadaan flu, pilek, batuk, dan kepala akan swab antigen. Udah ya? Sehat itu murah, jaga pola makan, dan jaga pola pikir. Serta jangan banyak pola. Ya, Ternyata hasilnya negatif guys. Positif ya? negatif sama. Positif Pak, tapi samar mungkin udah masalah infeksinya dalam berjari-jari, jadi badannya samar di sini. Tetap swab Samar. karena Diulang nggak? Enggak ya? Enggak. Untuk Mungkin katanya udah lebih dari 3 hari. Terus positif. dia antigennya samar. Hilang tapi. jangan lupa Positif sehat. yang menuju ke sembuh sih Pak. Terima Kalau kasih. Cuman sembuh, mungkin ada positif. Kemarin swab saya ya. enggak terlalu bergejala, tidak kerasa mungkin. Ini teman saya yang badannya segar, Tapi nanti tidak statusnya tidak positif Pak. tetap. Positif sampean. salam sehat. Soalnya nanti lah di foto kan nggak kelihatan Pak. Jangan takut di swab. Terima kasih. Woro, tunggu 10 menit ya. Ya, itulah hasil dari punya saya, hasilnya negatif. Biarpun saya flu, pilek dan lain-lain, tapi karena tidak punya bibit, aman dan lancar.